yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Ada tambah. Wal aslu kulla maksiatin wa ghaflatin wa syahwatin wa syirkin huwa ridha anin nafsi. Ala tara anna Fir'auna lamma rada an nafsih kulla ridha afrata fi tughyan hatta balagha bihi annahu qala, "Ana rabbukumul a'la." Wa aslu kulli ta'atin wa yaqdatin wa ifatin wa musyahadatin adamu ridha anha. Fahina izin la syai'a anfa li abdin min tahdzibin nafsah, min tahdzibin nafsihi wa laha bi i'tibari ta'siriha bil mujahadati sab'a maratibin. Dalam Al-Quran, Allah Ta'ala neupeugah bak geutanyoe, "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Banyak-banyaklah dikau mengingat Allah, sehingga dari hasil ingat kepada Allah Ta'ala itu, engkau tahu kamu akan didatangi oleh kematian dan membawai perasaanmu kepada ingin bertobat daripada kesalahan. Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Karena zikir, ingat ke Allah, ingat ke mati, rayeuk that faedah bagi ureuëng-ureuëng yang beriman. Artinya, ureuëng yang ingin keamanan di dunia dan ingin keamanan di uroe akhirat. Meyakini tiada kekuatan apapun kecuali hanya kudrah iradah Allah yang hadir dalam kehidupan geutanyoe manusia. Watée geutanyoe gohlom lahé keunoe dunia nyoe, mandum geutanyoe keupingin dalam keadaan berbuat ibadat. Sebagaimana neupeugah lé Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Hai manusia, hai, demi Allah, nyang peuna gata dalam donya, nyang suet gata dari rahim mak gata sehingga lahé gata u donya, Lôn. Lôn nyang peuduek peudong gata dalam dunia dan Lôn nyang jaga gata dalam rahim mak gata. Kareuna janji dua teuka trok watée, sehingga Lôn peuteuntée gata tajak u donya. Nyan kon kareuna hasil usaha mak gata, kon hasil usaha daripada manusia. Wallah, neupeugah lé Allah, neumeusumpah lé Allah, demi Allah, Lôn nyang peuna gata. Lôn nyang cipta gata, Lôn nyang peuudeb gata, dan Lôn nyang bi rasa keupada gata sehingga gata ka tateupeue droe na dalam dunia. Kiban hi geutanyoe trok dalam dunia, hana geupeuduek lé Allah Taala dalam keuadaan tanyoe hana sapeue na. Na modal tanyoe geubri lé Allah, na pangkai tanyoe geujok lé Allah. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah." Lôn bi keu gata dua punyueng ngat deuh tadeungoe lé gata nyang teuh nyang peureulée tadeungoe. Wal absara, Lôn jok keupada gata dua mata supaya lé gata bék meuraba-raba dalam dunia. Wal af'idah, dan Lôn jok gata até ngat taseumiki lé gata peue nyang payah tapeuna. Nyang Lôn peurintah bak gata, hai hamba, la'allakum tasykurun, bék jeuet gata hamba nyang beurbuat maksiat. Tanyoe watée nyan tadeungoe nyang neupeugah lé Allah dan taakui di hadapan Allah, neucatat lé para malaikat nyang menyaksikan keujadian nyan jameun watée geutanyoe mantong dalam alam rahim. Peue tapeugah? "Ya Allah, lôn nyoe hamba Droeneuh, trok lôn u donya, ya Allah, lôn ibadat. Han lôn peubuet maksiat, ya Allah." Mandum, siapa pun, geutanyoe tateupeue droe na salah. Karena tiada manusia yang selamat daripada dosa, karena geutanyoe manusia yang biasa. Lebih-lebih lé geutanyoe manusia yang tidak pernah menghadirkan jiwa nyang neuyue jaga lé Allah untuk selalu mengingat kepada Allah. Hana soe pugoe jiwa tanyoe. Jiwa geutanyoe tertidur tanpa ada yang mengingatkan untuk hal-hal yang penting geutanyoe lakukan selama geutanyoe dalam dunia. Sehingga lé jiwa geutanyoe, nafsu geutanyoe, ijih ijak ju lagée ijak droe. Imudeb jih lagée udeb droe laju. Nyang udeb jih nyan ka lheueh geupeuteuntée lé Allah sebagaimana dalam Al-Quran, "Innan nafsa amarah, innan nafsa la amaratan bisu." Sesungguhnya nafsu amarah itu selalu saja memerintahkan tempat jih nyan bernaung, yaitu tuboh tanyoe dipaksa lé nafsu amarah untuk melawan Allah, untuk berbuat maksiat. Dikudeta. Tanyoe meuteukeudi hana ileumé agama, hana teuingat keu peue nyang neuyue ingat lé Allah, kehidupan geutanyoe dikuasai lé nafsu. Artinya geutanyoe dikudeta, dikuasai lé gob. Ha, peunan nyang geukheun peue ditasallut. Ha, dikuasai lé keujahatan. Watée nyan geutanyoe tapeugah, "Demi Allah, ya Allah, lôn meunyoe trok donya han lôn peubuet maksiat, ya Allah. Aku tidak akan pernah berbuat maksiat, aku tidak akan pernah berbuat dosa, ya Allah." Neupeugah lé Allah, "Bék nyan kapeugah. Karena meunyoe lagée nyan kapeugah, lôn ka biasa lôn deungoe," neupeugah lé Allah. Per detik aku mendengarkan semua manusia yang akan hadir ke dunia, mereka berjanji tidak berbuat maksiat, tetapi kenyataannya 100% mubalik. Mandum peugah droe hana tinggai seumayang, mandum tameujanji ngon Allah han tapeubuet dosa lagée-lagée nyan teuh. Neupeugah lé Allah, ureuëng-ureuëng awai lagée nyan teuh ipeugah, teumasok Fir'aun sendiri lagée nyan ipeugah. Fir'aun, Namrud, Karun, dan makhluk lôn nyang laén, mereka berjanji tidak lagi, tidak berbuat maksiat meunyoe lahé u dunia. Tetapi kenyataan jih nyan dilawan lôn uroe ngon malam, teumasok mak gata dan ayah gata. Tameusumpah lom tanyoe ngon Allah, "Demi Allah, meunyoe lôn, ya Allah Taala, neupeulahé u dunia, lôn, ya Allah Taala, han lagée awaknyan." Teukeudi meunyoe meunan beuki, neupeuingat lôn, ya Allah. Ha, ngon peue lôn peuingat? Ngon beurangkapeue mantong, ya Allah. Makanya dalam Al-Quran Allah Taala neubri teuh, "Wala yabluwannakum bil khaufi wal ju'." Setiap saat, setiap waktu, setiap detik selalu ada teguran, selalu saja ada peringatan dari Allah kepada ureuëng-ureuëng yang sedang mencari ridha Allah. Ha, itanyoe meusti dalam nikmat, na dalam ibadat, geutegur cit lé Allah supaya ngat taingat, bék sombong. Ha, bék sombong geutanyoe dalam melangkah. Teungoh-teungoh sehat, tiba-tiba geupeusakét lé Allah. Ha, jadi bék taandalkan kekuatan pribadi, bék taandalkan kekuatan nyang geutanyoe miliki, cit geubri lé Allah. Ureuëng nyang gasien terkadang-kadang geutamah-tamah lé Allah Taala dengan cobaan berupa kesusahan yang berlipat ganda. Nyan kan gilanya lé Allah, supaya kita sadar. Putra sadar, tidak ada tempat kembali hanya kecuali kepada Allah. La mulji illallah. Tidak ada tempat kita mengadu, tidak ada tempat kita bersandar kecuali geutanyoe bersandar pada ridha dan kudrah Allah. Ya, lagée nyang geutanyoe rasakan lawét nyoe. Ha, berkeluh kesah. Tanyoe susah, beutôi-beutôi susah. Meunyoe, ngon keuadaan nyang lagée uroe nyoe, ngon suasana nyang geutanyoe hadapi lawét nyoe, siapa pun merasakan. Jadi lé geutanyoe nyang peureulée tapahami, di balik daripada pemberian Allah Taala cobaan nyang lagée nyoe, berarti ada sesuatu yang mungkin sesuatu nyan ka gadôh bak geutanyoe sehingga geupeuingat balik. Putra sesuatu nyang ka gadôh, geutanyoe hana lé peucaya kepada Allah. Kiban makna hana peucaya kepada Allah, geutanyoe hana tatem peubuet nyang neuyue lé Allah, nyan sama dengan hana tapeucaya. Ha, jadi udeb sia-sia, ya, Quran uroe malam tabaca, lé geutanyoe nasihat tapi na, tetapi tanyoe keudroe. Dari uroe keu uroe lé geutanyoe kon meutamah, tapeuleueh ibadat lé geutanyoe nyang brat takarat, yaitu dengan masalah duniawi. Padahai dunia nyoe geupeugah lé Allah Taala bék that kakarat. Adak barangkaban that kapeupah donya, hampa donya. Ha, donya nyoe hampa geupeugah lé Allah. Lôn peugét donya cit dalam keuadaan hampa, kiban kapeupah lé droe keuh. Itanyoe tateupeue tanyoe. Tetapi lé geutanyoe tabiarkan droe lagée biasa. Jadi hal nyang lagée nyoe, suasana nyang meunoe, nyoe teguran Allah. Dalam Al-Quran ka lheueh neupeugah lé Allah, i Nabi pih ka lheueh neupeugah. Allah Taala berulang kali bermacam cara neupeuingat lé Allah Taala geutanyoe ngat seulamat. Nyoe kesalahan nyang paling fatal uroe nyoe. Tidak ada lagi pekerjaan yang dilakukan lé manusia dalam dunia nyoe, mayoritas ureuëng mengerjakan, menghalalkan segala cara, termasuk menghancurkan kehidupan orang lain. Demi kepentingan pribadi, ridha até untuk dipancu udeb ureuëng laén. Nyang penting jipeutrok heuet. Masalah hanco cita-cita gob nyoe hana urusan. Meunyoe dikeue neukheun dalam putra nan ni, dalam hadis Nabi, Nabi neupeugah, "Sayati zamanun alal ummati la yubala." Mereka tidak lagi peduli terhadap usaha yang mereka lakukan, adakah dia itu halal ataupun haram, hana boleh teupeue. Nyoe Nabi ka awai ka baroe jih neupeugah, teumantong droe keu Rasulullah. Di saat dunia mau kiamat, banyak manusia la yubala. Mereka tidak peduli di ateueh usaha yang mereka lakukan, yang penting mereka mendapatkan harta, mereka tidak mau tahu ahuwa halal au haram. Adakah harta nyang jih rumpok nyan, kemudahan nyang jih teumé, peue meuilanya gob hana meuilanya, hana peureulée teupeue jih, nyang penting droe geuleupah ukeue. Bermacam model. Hana lahé baten, hana baten lahé, meunan cit bak jiteumiki keu harta. Masalah soe laba, soe rugoe, nyang penting jih bék rugoe. Hana peureulée teupeue jih. Nyan geukheun seurakah. Seurakah nyoe kheueh nyang neupeugah dalam Al-Quran, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Anco lagée anco uroe nyoe, nyoe anco udeb, anco program. Artinya hana jalan teupeue, arti geukheun zaharal fasadu, hana berjalan. Nyang na kehancuran. Anco i laôt, anco i darat, karena manusia nyoe meukarat-karat peuleupah droe ukeue. Bima kasabat aidin nas, dengan ulah perilaku usaha manusia. Nyoe keuh nyoe anco. Nyoe uroe nyoe peue teuma nyang berjalan, ka hana jalan teupeu. Dumpeue meuteut. Ureueng mita péng i laôt hana meurumpok. Ureueng mita péng i darat pih payah. Ureueng jak u glé pih susah. Ha, na harta, na beunda nyang na i glé, trok keunoe gampông ka hana soe bloe, teukeudi na ureueng bloe hana jituho bloe. Teukeudi item bloe deungon hareuga murah, nyang ujong-ujong jih tanyoe susah. Pakon susah? La yubalah, hana mau tahu. Memang Nabi ka lheueh peugah. Ha, toh nyang hanco, hanco, toh nyang meughilhôi, meughilhôi. Nyang penting jih beutimu. Masalah duroh gob hana boleh teupeue jih. Lé ureueng jak u laôt dipaksa pawang meureumpok eungkôt, hana ka teumé secara normal ka bom. Lôn hana kutem syeuruga. Padahai harta mita harta lagèe nyan geubri lé Allah. Lé ureueng meukat, lé para toke-toke nyang na toko dipaksa aneuk buah beu mita péng beuna laba. Masalah barang nyang ka peubloe nyan asli ngon KW hana urusan, nyang penting laba beutôi. Jadi penipuan terjadi di mana-mana. Nyang rugoe konsumen, lé ureueng nyang meukat nyan nyang teurugoe. Ha, keu masalah ka peusé boh céng, ka paneuk mete nyan teuseurah, nyang penting target tanyoe beutrok. Nyang hana, hana kuwaji awak kah. Na aneuk buah masa nyang meuhi malem ipeugah, "Hai boh, hanjeuet lagèe nyoe takeurija. Desya teuh. Nyang hai ka keurija kah, piôh kah, na awak laén nyang keurija." Ancam. Na ureueng peuingat, bubek meuingat. Óh lheueh nyan lé ureueng nyang keurija peulaén pih, lé ureueng nyang peubuet peulaén lagèe haba nyan cit. Lé ureueng keurija kantô. Ha. Itu ka tukang ka keudroe. Na pekerjaan yang membawai kepada hana amannya kehidupan ureueng laén. Allah Taala geupeugah bak Rasulullah, "Meunyoe lagèe nyan terjadi, maka wabah itu akan Aku turunkan." Jadi untuk geuseutôp oleh Allah Taala, nyan geuseutôp nyang teuseutôp meuseutôp, nyang berjalan ya berjalan. Ha, lagèe meunoe teuh jih, lagèe ié, ié raya, nyan ié, ié raya, bak kayèe raya-raya, nyan ladôm han hanyot, tapi brôk-brôk nyan nyang kon tu. Ha, watèe ka geubri lé Allah Taala nyan na inna ma'al usri yusra, meutuka-tuka. Na payah, na susah, dalam susah na seunang, dalam seunang na susah. Lagèe nyan keuh keuhidupan nyang geucipta lé Allah. Pakon meunan geucipta lé Allah, nyan sunnatullah, tanyoe hana pat taprotes. Sehingga hal nyang lagèe nyoe uroe nyoe, tanyoe hana teudeungoe peusalah, dan hana geupeusalah. Nyang peureulèe tapeusalah droe teuh. Nabi Adam sidroe ureueng hana geupeusalah. Lheueh geuteupeue lé Nabi Adam Iblih ijak nyang meusumpah ipeungeut geuh nyan hana geupeusalah lé Iblih. Tiga sagai geupeugah, "Ya Allah, ilôn lôn pike biet-biet na makhluk Droeneuh nyang ijeuet peugah nan Droeneuh, sehingga ilôn lôn patéh." Ha, karena Iblih peugah, "Demi Allah, wahai Adam, kuék keunoe kujak peurumpok ngon kah, kujak peugah boh khuldi nyan ka pajoh." Lhèe goe, "Ya Allah, ikheun demi Allah. Aku tidak menyangka dia itu memperjualbelikan nama-Mu, ya Allah. Nyang lôn teupeue, hana makhluk nyang beurani untuk dipeuduek, ipeulagot Droeneuh, ngat trok heuet droe." Berarti inoe lam donya nyoe ramé ureueng lagèe Iblih. Di kotak-kotak masalah. Beutrok bak glah droe sagai. Meunyoe patôt meusumpah, meusumpahlah. Apa yang bisa diandalkan untuk mendapati kepercayaan, masalah meunoe meudeh nyan keuh ilikot teupeugah. Nyan ban cara cok keusimpulan. Apa nyang jeuet, ya Allah, ya Allah. Iblih, iteupeue Nabi Adam nyoe han geubantah meunyoe ikheun. Demi Allah, meusumpah teuh. Ka meusumpah, ka jadi. Dudoe Nabi Adam pun neupeugah, Nabi Adam neupeugah hak droe bak Allah. Hana geupeugah hak gob. Hana geupeudalée nyoe, hana geupeudalée jih. Nyang na Nabi Adam menyesali terhadap dirinya. Peue geukheun lé Nabi Adam, "Andai kata aku bertanya dulu pada malaikat, mungkin aku tak begini. Andai kata aku bermusyawarah dengan malaikat, mungkin aku tak begini. Kalau seandainya aku mempertanyakan masalah ini pada Allah, mungkin aku tidak begini." Kheun Nabi Adam, "Hai aneuk meutuwah, kapeubuet brôk, barangkapeue bèk barangkaho." Naseuhat Nabi Adam keu geutanyoe, "Hai cucoe lôn, gata bèk lagèe lôn. Kapeubuet barangkapeue kateumanyong bak ureueng nyang muphom, na ngon gata dalam dunia, tamusyawarah. Toh nyang leubeh bijaksana untuk memberi jawaban, maka dengarkanlah. Yang paling penting, fawwid amrika ilallah." Ha, bèk jiôh gata dengan Allah, berlindunglah dengan Allah. Ha, semua manusia punya salah, semua manusia punya kekurangan. Tetapi kekurangan dan kelebihan itu semua sudah ada dalam kehendak Allah. Jangan karena kita ingin mempertahankan kehidupan, kita menghancurkan kehidupan orang lain. Nyan meusidroe hana udép. Ha, watèe hana udép, meu-udép teuk laén. Watèe hana udép program kebaikan, maka yang berjalan program kejahatan. Ha, Nabi Adam na peugah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, lôn ka salah, ya Allah. Lôn nyoe, ya Allah, bersalah. Salah lôn karena lôn nyoe hana lôn teumanyong bak Droeneuh, ya Allah. Ha, ini Nabi Adam droe geupeugah salah, nyan bèk tapeugah Nabi Adam salah. Bèk enteuk kana lagèe haba ureueng, peue meugeutanyoe ngon Nabi Adam na desya geuh. Nyan meunyo tajak iktikeuet Nabi Adam geupeubuet desya, murtad. Hana hak teuh, karena mandum nabi-nabi dan rasul nyoe maksum. Ha, teuma nyan takdir Allah Taala nyan hana geuyue huköm bak geutanyoe. Karena hana hak bagi makhluk biasa menghakimi orang-orang yang telah derajatnya lebih tinggi, bahkan derajat nabi dan rasul tidak ada yang lebih tinggi daripada pangkatnya. Ha, geutanyoe ureueng biasa. Cuma geutanyoe geuyue cok iktibar. Peugah lé Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, lôn ka salah, ya Allah. Ha, zalamna anfusana. Jiwa lôn, ya Allah Taala, ka salah. "Wa illam taghfir lana," neupeumeu'ah lôn, ya Allah. "Wa tarhamna," neubi sayang keu, neubi gaséh sayang keu lôn, ya Allah. Beurôh lôn ureueng nyang beribadah. Beurôh lôn ureueng nyang neuridha lé Droeneuh, ya Allah. Meunyo hana neusayang, ya Allah, lanakunanna minal khasirin. Ka teuntèe, ya Allah, lôn rugoe donya dan akhirat. Masalah nyang tanyoe hadapi lawét nyoe nyang musibah. Musibah, bala, cobaan. Tapi tapeugah, karab tiep-tiep malam tapeugah. Tapeugah that-that meunoe. Kon tapeugah ka hana tapeugah peue laén. Karena gohlom jalan, meunyo ka jalan, bak na ka taiem ka tapeugah peue laén. Nah, nyang peureulèe untuk tapeugah, ina lé Saidina Ali sabe neupeugah. Neuulang-ulang lé Saidina Ali, bala nyang kana nyan treun bala karena dosa, han gadôh bala keucuali taubat nasuha. Nah. Hai tapeugah, ubé tapeugah. Adak bak barangkasoe teuka meuduek-duek tapeugah, meunan di lôn lôn peugah, laén geupeugah. Na meudeh dubnoe ka masalah geujok lé Allah, pakon até hana ujeuen dalam nanggroe, tanyoe geuteupeue peurintah lé geubi, geuteupeue bi peurintah lé para atasan teuh jak bak lapangan jak seumayang istisqa. Awak até hana ujeuen, até hana rahmat, na ujeuen ka khueng, ie mon ka trok, ie krueng hana lé. Nyan kana seulebaran untuk melakukan sembahyang istisqa. Artinya sembahyang lakée ujeuen. Sigohlom tateubiet u lapangan tajak meulakée bak Allah Taala geuyue taubat, geuyue keuluar daripada keuzaliman, karena geutanyoe semuanya punya salah. Geuyue meujroh-jroh, geuyue meugét-gét, geuyue meuridha-ridha, han geubi meudawa lé sabe keudroe-droe. Di mana ada kesalahan, kejanggalan yang kamu lakukan antar sesama insan, maka bermaaf-maafanlah. Bék lé tamujadalah, bék lé tapeudong khusumah. Artinya, bék lé tapeudong perdakwaan yang membawai kepada pertikaian tidak amannya dirimu untuk melihat ketenangan dan kebahagiaan orang lain. Bék na syirik, iri, dengki lé. Ci pike keu naseb beugét bacut keu ukeue. Nyan nyang geubi arahan lé kadhi, nyang geubi arahan lé para imam-imam, artinya para pemimpin. Melalui peue geubi pengumuman? Melalui mimbar Jumat, melalui seruan-seruan. Nyang beureuh jih meunan. Ha, zaman-zaman dilée lagée nyan cara. Geupeugah nyoe tanyoe minggu ukeue tateubiet u lapangan maséng-maséng. Mandum daerah na peumeurintah droe. Seureuntak geupeugah haba, geupeugah pengumuman. Bék lé neumeudawa, bék lé neumeubungéh-bungéh, neumeugét-gét. Meunyo na ata droeneuh bak gob, meunyo na ata gob bak droeneuh, neumeupulang-pulang, meunyo hana ngon neupulang, neupeugét peungakuan. Bék lé na desya keupada geutanyoe, kareuna meunyoe desya nyoe mantong meuikat-ikat ngon geutanyoe, meuikat hai treun rahmat Allah. Rahmat Allah Taala teukunci dubna ka bala dalam nanggroe. Maka sadarlah, bertaubatlah, keluarlah daripada kezaliman. Nyan lhée uroe ureuëng geuyue baca istighfar di rumoh droe maséng-maséng. Ureuëng geuyue meugét-gét, geuyue peuleueh-peuleueh seudeukah. Peugét khanduri ala kadar dalam gampông. Jak ngieng aneuk yatim, ngieng fakir miskin, bi makanan, bi na mudah. Meudua lhée uroe. Óh lheueh nyan berpuasa lhée uroe. Keupeue berpuasa lhée uroe? Untuk tapeusuci tuboh. Ha, bék roh lé nyang salah dalam udeb geutanyoe. Uroe keupeuet lheueh puasa baru teubiet u lapangan. Cuma nyoe bak uroe nyoe, nyoe hana glah-glah. Dan hana tau-tau bi pih seureuwan nyan. Hana tau peugah-peugah adat. Pakon hana tau peugah? Mungkin gohlom na permintaan. Ha, andai kata geutanyoe masyarakat tanggap, teuka tajak beuet-beuet nyan nyoe jalan keluar, taci sampaikan. Tasurati ramé-ramé, meunyoe memang peukat. Nyoe ka mandum peugah droe meukarat. Jeuet tajak taho, jeuet nyoe, jeuet jih, jeuet meunoe, jeuet meutik, nyoe keuh nyoe Teungku bala. Geucabut kebebasan di Allah. Ka mangat lé geutanyoe lagée nyoe sang nyang paih na u langét taék, keunan takheun-kheun. Oh, kiban cara, hana droe peugah. Nyang paih pakriban cit, nyang paih di langét taduek. Ha, kiban taduek Teungku di langét, nyan bahasa peugah ho. Bahasa yang hana patut geutanyoe ungkapkan, tetapi karena kesal akhirnya terucapkan. Man bagi, ini memang nanggroe nyoe dalam bala. Hana teuingat daripada ureuëng nyang berhak memberi seruan. Geutanyoe masyarakat karena berhak memberi permintaan. Tasurati tatanyong peue nyoe meunan peue kon, meunyoe kon kiban jalan keluar. Pakon hana pakat teubiet jak seumayang taubat? Pakon hana teubiet bak lapangan tajak samadiyah, tajak baca Yasin bersama ataupun teubiet bak masjid masing-masing beuna arahan treun geukontrol. Geuyue meugét-gét. Ha, wala rufi'al bala illa bitaubatin, han gadôh bala nyoe keucuali deungon taubat. Ha, meunyoe memang ini musibah, meunyoe memang kita mengakui ini adalah malapetaka, ini adalah merupakan musibah nasional, berarti payah tatangani bubra. Ha, meunyoe teukeudi hana, berarti kon meubalot-balot. Ha, ka hana habéh péng dia. Ha, ureuëng teukeudi péng na geulakée ié bak geutanyoe. Geuteubiet jih keudroe, geuteubiet ié putéh keunan droe. Peuteubiet aneuk-aneuk miet, peuteubiet binatang-binatang lagée ureuëng nyang lakée ujeuen. Bah keureueng-keureueng inan meuteungoh jeuem lam uroe tarek nyan, insya Allah. Allah Taala akan memberikan kebebasan bagi geutanyoe. Meunyoe teukeudi tapeugah pribadi-pribadi rumoh kiban, hanjeuet, jeuet Teungku. Tetapi Nabi ka lheueh geupeugah perintah Allah. Ha, sesungguhnya rahmat Allah Taala itu turun di atas jamaah. Ha, maunah Allah biasa geubri di atas jamaah, kelompok. Ha, rahmat Allah Taala le neujok lé Allah Taala melalui kelompok. Ngon tapeuleueh jamaah. Ngon tameupeuleueh-peuleueh, putra nan zikir. Bék secara pribadi-pribadi. Han puléh tiga, dua ga. Han puléh dua ga, lhée ga. Lagée cara ureuëng jameun. Ha, baca zikir. Ha, hai ureuëng nyan meunoe. Ha, keu masalah nyoe, masalah nyang tanyoe hadapi nyoe. Ureuëng nyan untuk aman daripada COVID, untuk aman daripada virus, ha, ivaksin. Nyan awak vaksin ka meuninggai. Artinya ubat kan inan, nyan ka nyoe ubat, tapi untuk jadeh meureumpok ubat, biiznillah, la syifa illallah. Tidak ada yang bisa menyembuhkan kecuali Allah. Ubat tajép, bak dokto tajak, ngon Allah Taala bak jauh. Ha, sabab ramé di ureuëng keumé geujak u rumoh sakét, u rumoh sakét meuninggai ke. Ka lagée nyan keuheundak Allah, peue nyang salah? Kan hana salah. Geutanyoe keunan takheun tapi lam wirid, nyang keujeuet geuyue kheun ata nyan. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Hana paténg. Bak putra mantong nyang ka geugaréh, nyang ka geutuléh lé Allah Taala, hana pat tasé, tanyoe hana pat talawan, meunyo ka memang nyata nyan keuheundak Tuhan. Cuma lé geutanyoe bagi pasrah, fawid. Ya Allah, kamoe meuteurimong lagée droe neujok, ya Allah, tapi bék neubri, ya Allah Taala, nyang jeuet keu masalah kamoe. Lagée keujadian jameun. Nah, ini tanyoe nyoe ureuëng dudoe. Peungalaman ureuëng jameun geuyue ngieng kalon, supaya lé geutanyoe ngat na perbandingan dalam kehidupan. Kan na tadeungoe sejarah lé geutanyoe. Sejarah Abi Hasan Syadzili. Di saat beliau itu tinggal sementara dalam masa safir panjangnya di negeri Baghdad. Watée Abi Hasan Syadzili neutinggai di nanggroe Baghdad, kebetulan dalam watée nyan, dalam saat nyan, nanggroe Baghdad teungoh dalam keadaan kan covid, deuk ureuëng. Hana gandom, hana makanan. Teungoh musém kueng. Jadi ureuëng ka deuk-deuk droe lé peumeurintah hai lé geutanyoe ni. Ka geubagi makanan ka putra seulang-seuling. Nyoe uroe nyoe geubri makanan keu ureuëng gampông nyoe, singoh geubri makanan keu ureuëng gampông jih, sama dengan ureuëng Irak nyan, ureuëng Irak bak watée nyan, siuroe bajôh makanan, siuroe puasa, ka rutin. Ka bergilir. Ka ibi makanan bergilir. Karena tidak cukup makanan, pemerintah tidak sanggup. Kerajaan watée nyan hana mampu. Bak watée nyan Nabi Hasan Syadzili ka geukalon, gobnyan karena ka na dalam nanggroe nyan bak saboh malam karena sayang geuh keu umat Nabi Muhammad. Termasuk salah seorang daripada orang yang tidak pernah meninggalkan membaca doa, yang doa nyan adalah bahagian daripada doa para wali-wali adalah beliau. Allahumma arham ummata Sayyidina, Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma farij an ummati Sayyidina Muhammad. Ya Allah, neubri gaséh sayang keupada umat Muhammad. Ya Allah, neubri keumeunangan keu umat Nabi Muhammad. Ya Allah, neubri keulonggaran keupada umat Nabi Muhammad. Hana lakée pribadi, lakée keu umat. Karena sayang that keu umat, bak malam nyan geuduek. Lheueh geumeutah, lheueh geutahajud, bermunajah secara panjang dalam masa nyang panyang, kon sijeuem 2 jeuem, ka meujeuem-jeuem geuduek, berzikir, geumeungadu bak Allah, peue kheun, "Ya Allah, lôn, ya Allah, hamba Droe nyang hina dina, lôn, ya Allah, hamba Droe nyang leumah, lôn, ya Allah, hamba Droe nyang tidak ada kekuatan apa pun. Lôn, ya Allah, hamba Droe nyang paling fakir di antara manusia yang ada. Hana kekuatan sapeue bak lôn, ya Allah. Nyang na kekuatan la qudrata illallah. Hana kudrat, hana kekuasaan kecuali kekuasaan Droe, ya Allah. La ghaniyun illallah, hana nyang kaya kecuali Droe, ya Allah. Ya farriq illallah. Hana nyang bisa memberikan kebebasan daripada penderitaan nyoe kecuali Droe, ya Allah. Ya Allah, dengan kerendahan lôn, dengan kemurahan Droe, lôn akui lôn, ya Allah Taala, manusia yang hina, yang rendah, yang tidak ada kemuliaan di sisi-Mu, ya Allah. Yang ada kemuliaan dan kemegahan bak Droe. Lôn mohon, ya Allah. Anzil alaina rahmatak. Ya Allah, neubri kepada kamoe, neupeutreun kepada kamoe rahmat Droe, ya Allah. Kon ka neukalon keu Droe, ya Allah. Pakon geukheun lagée nyan? Memang lagée nyan peugah haba ngon Allah. Kon ka neukalon, ya Allah. Dubna le hamba Droe nyang dalam kelaparan. Awaknyan ka imita alasan, ya Allah, hai seumayang gara-gara deuk. Lagée ureuëng lagée tanyoe lagée nyoe kah? Meunan nyoe lima nyoe, na péng. Na péng. Na breueh nyoe, na breueh. Pakon? Ulok keudroe teungku. Ureuëng óh watée ka meukarat, meunyoe memang hana lagée nyang geuneuk peugah nyoe, nafsu gobnyan hana teukontrol, meutamah rusak. Nyang deuh gobnyan beuaman ilée. Na gobnyan hana tamah peugah haba ngon ureuëng deuk. Ureuëng deuk nyan hai mat musyawarah. Hakim deuk. Na ureuëng jak lakée huköm, hakim teungoh deuk. Geuyue seutôp ilée keuputosan, jak pajoh bu ilée, bék roh bri huköm gara-gara deuk. Ha, kok roh salah péh palée, keunan péh wa, dua go kalée. Nyang tibak gob. Ha, teungoh that, hanjeuet bri huköm. Istirahat ilée. Karena nyan fitrah daripada manusia. Ha, meunan geutuléh dalam kitab bab masalah bab hakim. Ha, hakim nyoe hanjeuet gobnyan geubri keuputusan galak-galak gobnyan. Meunyoe hakim gohlom deuh rumoh, bèk lé duek keu hakim, peuleueh rumoh-rumoh lé. Ha, bèk meuruh peuseuek pageue gob. Ha, untuk peuthép lampôh jih. Nah, keu jeuet seucara atoran, 'oh watèe ineuk lantik sidroe ureueng kan dipareksa ilèe, duek na keukayaan. Ha, duek na hareuta ini itu watèe ineuk angkat keu peujabat. Keupeue bèk teujadi keusenjangan ataupun hujah punani, putra sesuatu yang menjadi fitnah daripada kalangan masyarakat. Geupeugah lé Abi Hasan Syadzili, "Ya Allah, meunyoe keu lôn neubi deuk, ék lôn theun, ya Allah. Insya Allah lôn siap dengan bantuan Droen. Dengan rahmat dan karunia Droen, ya Allah, meunyoe lôn neupeudeuk lagèe awak nyoe, siap, ya Allah. Hana peue-peue. Teutapi, ya Allah, hamba Droen nyang deuk-deuk lagèe nyoe lôn kalon, ya Allah Taala, nyoe awak nyoe ka curiga keu Droen. Nyoe ipike, ya Allah, Droen ka gasien, Droen han ék lé neubi bu makhluk neuh. Droen han ék lé neubi makanan keu makhluk. Ramé, ya Allah, aneuk-aneuk miet nyang ka kekurangan makanan, mereka tidak cukup untuk mempertahankan kehidupan. Ya Allah, jangan sampai mereka menyangka di Kau, ya Allah, sudah miskin. Engkau, ya Allah Taala, bukan lagi Tuhan yang kaya. Aku mohon, ya Allah, jangan hilangkan kepercayaan hamba-Mu kepada-Mu." Geumohon lé Abi Hasan Syadzili. Peue keujadian lé geumohon nyan? Itreun gandom hai syara meutuwah han lôt moto. Han lôt moto, tahu lapangan? Entah dari pane trok gandom meukarong-karong nyan saboh lapangan raya meutamon gandom meulimpah jai. Han ék bileueng pat. Lheueh tho ya intat nyang na deuh bayangan putéh-putéh. Nyan kon cerita, kon dongeng, tetapi itu bukti dalam sejarah yang menyelamatkan kelaparan daripada negeri Baghdad, yang membebaskan kelaparan masyarakat Baghdad pada suatu ketika adalah Abi Hasan Syadzili. Nah, nan karamah gobnyan dengan kemuliaan gobnyan, dengan pat dengan punan wali yang dipercayakan di Allah Taala bak gobnyan geumeulapor bak Allah. Geubri lé Allah Taala malam nyan tadi. Teungoh beungoh geupeugah di pengumuman kepada mandum masyarakat nyang hana makanan di rumoh, nyang hana gandom di rumoh, jak keunoe. Cok ju ubit ék. Hana gabih saboh umpang lapo, mi ubit ék. Ubit ék puwoe. Nyang penting beusép, nyang bèk meurupah-rupah. Nyan sép talakèe lom bak Allah Taala, Allah Taala kaya geuh. Lheueh sép makanan mandum meugabuek teuh raja, ka reuncana ineuk rhot Abi Hasan Syadzili, nyai peumeurintah. Memang jameun kon meunakai. Meunumpang tangan. Hati-hati kana ureueng bantu, watèe dudoe ka salah gob. Beudôh raja peuduek rapat, hôi teuntra, hôi menteri, Abi Hasan Syadzili nyan jamé nyan jih KTP, tan inoe ka ipeugah preman di gampông nyan. Pane awak jih nyan yak teumalée geutanyoe. Itu peue malée. Ha, keu ilakèe terima kasih. Peue cit ineuk droe. Berarti jih nyoe ka masalah na awak peutilok lom, maka bagah that iman. Ha, artinya, na meugah-meugah lé ureueng ka u likot, dua rapat di lampôh jih, ineuk beutreun droe keuraja, ineuk duek jih. Meuleumpah beungèh raja. Ineuk drop lam minèt nyan laju. Ineuk kurong karena mempermalukan kerajaan. Abi Hasan Syadzili meugeudeupu lagèe. Nyan lheueh geujok gandom nyan ka selesai tugaih. Jadi abot droe. Ah, watèe kana keuputusan untuk jak drop, dudoe trok salah sidroe wali Allah nyang laén, peunaseuhat daripada raja geupeugah, "Wahai tuanku, wahai sultan, hana cocok tadrop Abi Hasan Syadzili, ci neuduek lé neutarek nafah bupah. Ci neuduek neupike-pike lé nyoe putra keuputusan. Hai peue keuputusan jih ka ipeumalée keunoe. Putra teuma nyang ka malée teutat. Teukeudi nyang hana gobnyan nyang ibeudôh rakyat nyang ilheueh di sana kiban neupeugah. Geutanyoe na tapajoh bu nyang awak nyoe deuh di peuki. Man peuki, seubeutôi jih lakèe terima kasih geupeugah. Neuci bayangkan, nyoe tanyoe ngon soe tameurusan. Nyang keubeue buet geutanyoe sedang berurusan dengan siapa? Kalau seandainya dia itu manusia biasa, adakah mampu menyediakan gandum dalam sedetik? Dengan ribuan ton, bukan 10 ton, kon 100 ton, ribuan ton, ubena masyarakat Irak mantong geujak cok gandum. Dia mendapatkan gandum itu dari mana? Pat keubon jih. Teukeudi meunyoe ibloe bak soe ibloe. Teukeudi meunyoe jih toke, dari pat ipeusan sehingga na dubnan dan han lheueh diangkot lam simalam. Timang-timang lé sigoe treuk. Bèk bagah-bagah that. Nyoe alah kuteupue lôn, nyoe hana meuramah teumandum. Pakon mak? Hana nyang mampu peubuet lagée nyoe, nyoe di luar kesanggupan manusia biasa. Dia itu adalah wali Allah yang Allah Taala kirim untuk menyelamatkan geutanyoe. Nyoe hana demo teumandum beuki. Man nyang beutôi beuki cit, nyang beutôi awak yue drop Abi Hasan Sadili drop. Beuputéh lam peunjara, bék peuleueh sampai ngon maté, takot iteubiet tadi fitnah awak laén lom. Ha, bék ingat, bék ingat peunyakét awak laén. Meunyo hana iteubat, hana peuleueh. Jadi, beudôh tanyoe inoe nyang meurumpok ngon Abi Hasan Sadili lakée maaf dan lakée terima kasih. Adak trok keunan Abi Hasan Sadili hana geuteupeue-teupeue, geukalon ramé-ramé trok rombongan raja, raja-raja droe itu nyang pernah beukah. Ha, dia kata, "Hai, lakée maaf. Ha, nyang buet keputusan nyang kamoe cok ka salah. Terima kasih kamoe." Dan lain sebagainya. Dan meunoe meudeh ka lagée nyoe, ka lagée jih. Nyang taneuk peugah peue? Dengan permohonan. Dengan taubat, dengan cara nyang beutôi, akhirnya bala nyoe gadôh. Artinya beuna ureuëng bri arahan. Lagée bak sembahyang istisqa cit, lagée bak sembahyang gerhana cit. Tanyoe manusia na salah, na silap, na khilaf. Di saat geutanyoe dipengaruhi lé syaitan, geutanyoe dalam keadaan hana mampu taselamatkan jiwa, akhirnya nafsu geutanyoe bermasalah dengan nafsu amarah. Teuh bukti, teuh contoh. Geukheun treuk, "Wal aslu wa aslu kulla maksiatin wa ghaflatin wa syahwatin wa syirkin huwa ridha anin nafsu." Dasar permulaan seseorang itu terjatuh dalam maksiat dan terjatuh dalam kelalaian, artinya lupa berbuat ibadat, wa syahwat. Manusia mengikuti kesenangan jiwanya, tidak pernah melihat apa risiko di belakangnya, wa syirkin. Dan ada di antara manusia itu yang berbuat syirik. Artinya, menduakan Allah, baik secara zat, menduakan zat, perbuatan, dan sifat-sifat Allah, dan lain sebagainya. Pakon terjadi dosa besar, pakon terjadi maksiat, pakon terjadi kelalaian. Ureuëng hana geurumpok ibadat. Ureuëng sibuk ngon geuhareukat bak geupeutrot seunang. Dan ureuëng na nyang ladôm seubahagian menduakan Tuhan, melakukan pesugihan dan lain sebagainya, pemujaan. Dijawab, "Huwa ridha anin nafsu." Semua itu terjadi karena manusia itu ridha dengan bisikan nafsunya. Pakon rhot dalam buet maksiat? Karena geupeuseutrông, peuseutôt, talu até meunang nafsu. Pakon itanyoe ridha teulewat seumahyang hana taseumbahyang, tanonton jeuem berjalan, tangieng lé jeuem. Ka poh 3 leuhô gohlom. Tateupeue jeuem nyan ka poh 3. Watée taneuk beudôh ka trok ngon laén, ho keuneuk jak keuneuk seumayang, ka duek lé siat na peue peugah. Peue jih na seumayang hana seumayang, hana beudôh ka taduek lom. Na taduek na 15 minit, na meuteungoh jeuem geutanyoe, hai ka teungoh peue taduek seumayang lé. Ha, bukan jak, jilong pinah ho keuneuk jak, nyoe keuneuk jak lom. Pas taneuk beudôh ka ihôi lé ureueng laén lom. Ataupun tanyoe hana tangieng-ngieng, takalon lé geutanyoe, takalon jeuem nyan berputar. Tathèe lé geutanyoe luho ka trok dan karab abéh. Dudoe ka itamong asa, luho gohlom asa karab abéh. Dudoe ka itamong meugrib, dua boh watée seumayang itanyoe mantong taduek bak sot. Adakah geutanyoe hana tathèe? Tathèe. Ridha dirimu dengan ajakan nafsumu. Hana teungku ureueng nyang hana sadar, geusadar. Tetapi pakon roh geulakukan? Kenapa dia itu terjebak dengan dosa, terjebak dengan kemaksiatan, terjebak dengan kelalaian, tidak peduli dengan perintah Tuhan? Dan dia itu melakukan syirik, dan dia itu melakukan mengikuti hawa nafsunya, syahwat, kesenangan, hura-hura biasa-biasa udép lam donya. Ha, udép lam donya nyoe meukhém-khém tok. Demi untuk tapeucapai seunang até lé geutanyoe, hana tapike keu risiko maté lé geutanyoe dalam kelalaian. Padahai Al-Quran ka lheueh geupeuingat, "Wal asri innal insana lafi khusri." Tapi ikut hawa nafsu akan membawa keu anco tanyoe dunia dan akhirat. Kadang-kadang kan tanyoe mantong anco keu keuluwarga teuh kumahi. Geujaweueb, "Itu semua terjadi ridha anin nafsu. Karena kamu itu meridai dengan permainan nafsumu." Ka contoh, adakah nyoe ata nyang geupeugah nyoe berlebihan? Han. Geumé bukti untuk kejelasan. Ala tara anna Fir'auna lamma rada an nafsi, kulla ridha afrata fi tughyan hatta balagha fi annahu qal. Sebagai bukti nyang tapeugah nyoe nyang bahwa nyata, ala ketahui olehmu, pahami olehmu, peue nyang peureulée tapahami, ala tara, adakah engkau tidak melihat? Adakah engkau tidak melihat bahwa sesungguhnya Fir'aun pada masa dulu dia itu mengakui dirinya sebagai Tuhan? Pakon Fir'aun dipeugah droe Tuhan? Nyan karena lamma rada an nafsih, karena lé Fir'aun iridha daripada nafsu, karena dorongan nafsu, karena arahan nafsu untuk meridai segala sesuatu yang dia inginkan. Akhirnya Fir'aun menghalalkan segala cara yang membangkang dengan keputusan jih, ipoh maté kekuatan jih kana. Dasar Fir'aun jih hana ipeugah droe Tuhan. Tetapi jih nyan karena na kekuatan, ada orang di belakangnya, na ureuëng yang bisa dipengaruhi lé jih. Dia mampu menundukkan masalah dengan kekejamannya. Akhirnya semua manusia takut kepadanya. Icok kesempatan lé Fir'aun. Sakét itan, i Fir'aun nyan meusi-i di ha. Peureutôh thon Fir'aun bék ilée tapeugah keunong malaria meupileuk dah. Keudroe peugah, peugah lé ureuëng, kheun lé ureuëng di sampéng. Memang bérée droe na sakét-sakét. Ha, gét hajai ka maté ureuëng di sampéng Fir'aun, tapi Fir'aun tapanyang. Fir'aun peureutôh thon nyan hana mumang, hana sapeue, hana ék darah, hana kureueng darah, normal. Dedan ureuëng laén peugah, hana mungken droe sehat dumnoe treb meunyoe kon droe nyoe, nyoe droe na sifeuet Tuhan sajan. Tuhan ka jeuet sakét-sakét. Nyoe teuma ka peugah, yakin punya. Jadi peugah jeumu. Boh jih peugah. Peugah jih bak ureuëng nyoe. Nyang peugah tanyoe Tuhan lumpuh laju. Peugah teupeu ni kampanye. Kampanye pu deklarasi ketuhanan. Kan deklarasi pemilu. Sabab hana pemilihan. Ureuëng laén kaya, ijih karena diikuti nafsu droe. Dudoe pu kejadian. Afrit fit tughyan. Jatuhlah dia dalam kesombongan yang luar biasa. Tughyan nyan hana li lumbôi. Tughyan, kesombongan yang melampaui batas. Hatta balagha, trok bak tingkat, na'udzubillah min dzalik. Hatta balagha bihi, kesombongan yang ada pada Fir'aun sehingga dia berani mengatakan, "Ana rabbukumul a'la." Ketahui olehmu, wahai manusia, "Ana rabbukumul a'la." Akulah Tuhan yang tiada Tuhan yang lebih tinggi daripadaku. Kai peugah kuman droe Tuhan. Ih, karena kesombongan, karena mengikuti nafsu. Ha, nyang keujeuet tanyoe hanjeuet sehat, treb-treb sehat. Teukabu. Ha, hai tanyoe ka meunan biasa. Ha, ditanyong ureuëng ma aneuk maya, nanti boleh lahé, pih jalan ka ramé tu. Ha, nyan sombong. Ha, baru PO kena ujian ka pilek lagi aneuk mama ikat. Ha, nyan takheun keu gob. Ha. Karena tanyoe hantom tarasa sakét-sakét lagée meunan. Peureulée cit beugeubri lé Allah Taala ngat na teguran. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun peufaedah hikmah Allah Taala neubri bacut sapeue keupada geutanyoe. Nyan meunan karena ikot nafsu, meunyoe nafsu nyoe hana tabendung, hana talawan, berbahaya. Fir'aun nyang ka lheueh teujadi, naudzubillah min dzalik. Meunan cit seubaliknya, wa aslu kulla ta'atin, dan tiep-tiep buet taat nyang dipeubuet lé ureuëng-ureuëng nyang taat, tiep-tiep buet nyang rhot dalam buet taat, dan ureuëng menjaga wazifah tugas udeb gobnyan dalam dunia, wa iffah, dan terjaga daripada dosa, wa musyahadah, dan selalu melihat apa saja yang telah ditetapkan oleh Allah, syuhud geutanyoe dengan janji tanyoe dengan Allah. Nyan pakon na ureuëng sadar na lam taat, gobnyan hana rhot dalam maksiat, hana nyang lalée, tapi gobnyan sabe-sabe lé gobnyan geupeuesa Allah. Adamu ridha anha, karena hana ridha dengan nafsu. Fahina idzin, Maka di saat itu, la syai'a anfa' li 'abdin min tahdzibin nafsi. Tidak ada manfaat apapun bagi hamba daripada perjalanan nafsunya, walihadza, walaha, dan karena ini, dengan iktibar arahan nafsu, maka nafsu itu terbagi kepada tujuh martabat. Ha, jadi, mengingat kehidupan dalam dunia nyoe berbeda menurut ureuëng, menurut keadaan, menurut kehidupan, dan cara berpikir, bak geuikuti arahan jiwa geuh nyoe, ureuëng dalam dunia nyoe berdasarkan karakter nafsu terbagi manusia itu tujuh boh golongan. Ha. Jadi, tanyoe hana nyang leubeh bermanfaat bagi geutanyoe kecuali tadidik nafsu geutanyoe beutaat kepada Allah. Ha, tapeugah bak nafsu. Kiban cara tapeugah bak nafsu, nyang tapeugah keudroe, tapeugah peugah. Jadi, beuna ileumèe agama. Nyoe tamuduek-duek lagèe nyoe, tanyoe na perbandingan. Ha, perjalanan geutanyoe, duek geutanyoe, langkah tanyoe, harta tanyoe, kendaraan tanyoe nyang tanyoe pakai untuk taék-ék bak tempat majlis, itu akan memberikan kekuatan, akan memberikan kekuatan kepada geutanyoe, kepada até geutanyoe, kepada iman geutanyoe, untuk tapeutalu nafsu yang menjerumuskan geutanyoe dalam kejahatan. Nyang meunan cara lawan jih, bèk tapeuseutôt jih. Tapi tapeuseutôt perjalanan geutanyoe, nafsu tanyoe ikot geutanyoe, bèk tanyoe ikot jih. Geutanyoe tawoe u akhirat, jih woe u akhirat cit. Geutanyoe hana reuncana taduek dalam neuraka. I nafsu meunyo teukeudi bit, hai tem seutôt geutanyoe, jih akan rhot dalam neuraka. Tetapi jih nyan tetap hana setia. Cuma meunoe geuyue ilanya jih. Sekali memberi kesempatan, maka dia akan meminta kedua kali. Dan akhirnya dia terbiasa dengan permintaan. Dan ujung-ujung jih, geutanyoe talu dengan permainan. Bèk sampai hal nyang lagèe nyan terjadi bak geutanyoe, insya Allah. Nah, meunan sehat deh, panyang umu. Minggu keue akan tacoba bicarakan satu persatu, yaitu nyang teuh nafsu amarah, kiban hi manusia yang bersifat dengan nafsu amarah, kiban manusia yang bersifat dengan nafsu lawamah, kiban manusia yang bersifat dengan nafsu mutmainnah, kiban hi manusia yang bersifat dengan nafsu mulhamah, oleh nyan radiyah, dengan nafsu mardiyah, dan dengan nafsu yang kamilah. Tujuh macam nafsu nyoe na pangkat martabat, bukan dalam artian geutanyoe hana mampu, tanyoe ureuëng biasa tapeugah. Ha, hana mampu tanyoe taék bak tingkat nyang ketujoh, nyan kon reutak geutanyoe. Allah hana pernah melarang hamba-hambanya untuk selalu berusaha berjalan mengarahkan jiwa raganya untuk menjadi manusia yang terbaik di sisi Allah, mulai di dunia sampai trok uroe akhirat. Semoga Allah Taala neubri kemudahan kepada geutanyoe, dan Allah Taala tameudoa uroe malam Allah Taala beuneubri sesuatu perubahan kepada orang-orang yang berhak untuk mengambil kesimpulan bak geuhadapi masalah uroe nyoe. Han selesai masalah nyoe meunyoe memang hana doktrin, hana arahan, hana tekanan untuk keluar daripada kezaliman. Hanya ka pakat ramé-ramé hati. Yang berusaha tanya. Jeuet keu sejarah, guru raya tu beutôi liek. Dia dikaru beli tidur. Ha, ureuëng geupeugah droe kan. Ha, dia geupeugah lé ayah, dia peugah sama jih nyoe. Ha. Nah, ureuëng pengumang-umang droe keuneuk lôn, pura-pura rudi ka, oh, oh, kubi ka. Ha. Arti jih keukuatan nyoe syaukah. Syaukah nyoe na, bak thon na syaukah bak peumeurintah. Nyan keuh jeuet jih aturan Allah Taala 75% nyan geupeutanggung jaweueb bak peumimpin. 25% nyan bagi-bagi. Na tugaih teungku, na tugaih ureuëng gampông, na tugaih teungku imum, beutôi-beutôi teungku. Tapi nyang paleng rayeuk tanggong jaweueb untuk berjalannya roda agama, aturan agama adalah daripada pihak kerajaan. Karena pihak kerajaan lengkap dengan kekuatan. Na syaukah, syaukah nyan na ukée kekuatan. Lengkap dengan ureuëng nyang menjalankan. Karena ureuëng nyan dibiayai oleh nanggroe, nyang nanggroe nyan dibiayai oleh rakyat. Ha, sehingga untuk menyelamatkan rakyat daripada apui neraka, nyoe lé ureuëng-ureuëng nyang bertugas mesti menyelamatkan sesuai dengan yang diperintahkan oleh Allah. Mai tanyoe kon pemerintah rakyat, tameudoa bak Allah. Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Tapeugah bak Allah. Masing-masing peugah bak Allah. Ada ureuëng nyang geupeugah bak Allah cit, karena tidak ingin bagi siapa pun ureuëng nyang waras, ureuëng nyang na akal, tidak ingin hidup dalam kesusahan. Hana kubeurangkat tahu. Baik nyan ureuëng biasa ataupun ureuëng nyang berpangkat, ureuëng nyang mantong na jiwa, jiwa kebaikan, tetap tidak kepingin hidup dalam kesengsaraan. Hana cerita dan buat nyan. Ha, cuman meunyo han sép ngon susah bak tapeubuet, susah bak tapeulaku. Tapi meunyo ramé-ramé bak tapeubuet, ramé-ramé bak tapeulaku, insya Allah pertolongan Allah Taala geutanyoe bék berputus asa. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.